tuleb ära või? E nagu esimene. Race check Tannisele ja Daugavpils, see on see, kus me oleme. Ja tüürahakott, nagu alati. Me oleme sellises ägedas kohas nagu Daugavpils ja Daugavpils on selline asi nagu street parade. Ja siis me saame oma autoga minna, sõita paraadil, sest meil on politsei eskort ees, taga, kõrval, vasakul, paremal. Ja siis no rolling burnout, sest et muidu on 1000 eurot trahvi. Ja siis no aggressive driving ja mingi kõik muud asjad. Get out the car! Viimane kord, kui Sander tuleb otsi muud spotterit. Et kedagi ei sooviks tiimi, kes oleks mehaanika spotter. Et selle vennaga on kõik. Tänan. Tere hommikust! Nii värske. Jah, tere tee, sain mina magada. Mul oli taga rida vaba ju. Backseat in the house. Sõitsin mingi esimene päev 6 tundi ja teine päev 8 tundi siia. Arvake ära, kus ma tulin. Berliinist tulin autoga. Et ma tulin üldse teiselt poolt seekord. Ühesõnaga, ostsin ühe auto Berliinist ja siis, või noh tegelikult Berliinist, aga nad Saksast. Nüüd tulin sellega siia ja siis pärast sõitan sellega Tallinnasse. Need, kes autosid tahab Saksamaalt, siis DM me, please. I can buy good cars. Only for you, habibi. Tundub, et jälitama pealt kindlasti kolmandaga, aga ees sõita äkki saab neljandaga. Proovime neljandaga äkki ees sõita. Ma rääkisin neljandale kanalile kogu oma loo ära, ma loodan, et keegi kuulub ka mind, aga ma räägin kolmandale ka uuesti. Et ma ei sõida siin rajal neljandaga, see ei ole füüsiliselt võimalik. Nii vaid, vot see oli fucking top 4 battle juba. Ei, nagu see oli sitaks hea. Nagu see, kuidas poole vahetus kohe järgi sööstis nagu. Neljandaga oli lihtsalt tuli ära. Ma lähen nii need vahetused. Auto on terve ja tegime siin natuke sätikuid. Ma juba suutsin korra isegi pettuda jälle kõiges, sest et kolmandaga oli aeglane, neljandaga oli nagu kiire, aga ta nagu, meil on auto hästi gripiks kogu aeg, iga võistlusega läheb nagu, me keerame juurde, arendame värgid, särgid ja
meil nagu 4. on aeglasel rajal kehva sõita ja siis ma nagu ühesõnaga teeme nüüd siin mingeid asju, kõiki saladusi ei saa ka avalikustada, mida me teeme ja nii ongi, et ühesõnaga viimase run'i ma imiteerisin seda asja, mida teha ja väga hea oli. Ma tundsin autos nagu, ühesõnaga kui sa tunned ennast autos mugavalt, siis on nagu hea eeldus kõigele heale. Et eelmised run'id olid nagu suht kehvad, ma ei tundnud mugavalt, ma pidin nagu räigelt mingi vaeva nägema ja mingeid asju tegema, et saada nagu ideaaltraktorile või järgi või mida iganes. Aga nüüd saime heaks ja ütlesin Sandrile, mida veel vaja teha oleks, et saaks veel paremaks ja siis nüüd lähme proovime veel ja siis ma arvan, et kui ma nüüd selle jälituse teen ära ja kõik tundub ja asi töötab, siis ma arvan, et võib-olla ühe jälituse veel ja siis ma rohkem vist ilmselt ei sõida trennidena, sest et nagu jah, nii ongi. Kui on kõik hea, siis ei ole vaja ju nagu üle ka mõelda ja möllata, et jah, ühesõnaga, poisid möllavad ja siis lähme vaatame. They have plenty of time to do some things and I have plenty of time to rest. Vaatame vaja nõnda. Here. Sanne filmivad. Tegin väikselt nagu puudutuse vist. Tubli, nii peabki. Kas tänaseks trenn läbi või? Ma täna rohkem ei jaksa palavat. Trennid tehtud. I'm feeling good ja tegelikult mulle seda rada meeldib, sellepärast, et kõik sellised väiksed rajad on üliprogresseeruvad enda ja auto vahelised, sellepärast, et siin on nagu nii lihtne aru saada, mida sa nagu sõitjana auto jaoks küsima pead. Ma ei tea, see oli vist enam korrektne lause. Igatahes nagu siin on hästi kerge valesti seadistada autot, saad tandemid reaalselt sõita. See on nagu siuke jäärajal sõitmise efekt, kus on nagu sa saad, väikestel radadel sa saad hästi ligidal sõita, sellepärast, et nagu siin on eksimisruumi nagu rohkem, siin on ma ei tea, see ei kõla loogiliselt, aga tegelikult on nii, sest et need parklarajad on siuksed nagu pigem mingi 8 ja siuksed, nad ei ole suurte kiirustega ja mulle meeldivad siuksed nagu kinda nikerdamised. Ma ei tea, võib-olla me olemegi seal Car Park Driftis ja seal ka nii edukad, sest et nikerdada meeldib, vaata. Rohkem siuke kudumisklubi. Oleksid nokitsema. Aga ei, auto on kuud mingid viimased tšekid ja siis hakkab City Parade, nii et ennem kui me teile näitame tänavaparaadi, siis tuleb mängu jälle vihane Maicel, kes käsib kõikidel mitte subscribe'ijatel vajutada telli või subscribe nuppu, sest tabel on siin. See on nüüd minu ees, Kerth pani selle tabeli siia, teate küll. Näete nüüd küll siit tabelist. Need, kes on subscribed, tubli. See on hea, teate kõvad pennad, respekt. Ja need, kes ei ole vajutanud, siis vajutage. Et see ju teid ei võta ju midagi ülest ära, see on üks hiireklips või üks touchpadi klips või ma ei tea, kõvem arvuti võib-olla saab nipsuga ka selle telli nuppu vajutatud, nii et teeke seda. See aitab meid edasi sellel raskel teekonnal ja parad. Ma panen nüüd Kerth põjakaga ja siis tõmban seda siukse hoo sisse.
ta kuuleb küll. Music! What you see? Vale koht oli. Me see võistlust läheneme teistmoodi. This is my new steering wheel.